Ja. Ullumi avanalaalerpugut, pujoraasi. Arfineq-marlunnik kigappoq. Suli tunngasutsinni pisinialaariartaana. Inaasarialaajutaa paarnisiulaarniartugut. Kiisalu. Anillerput. Nå, nå, nå. Ai, kulu. Kammakkut naak aamma ulapput. Ilialuutaata ila. Ha? Nalakkaarput. Pujorpoq. Pikiuli. Pikiulimmiippoq. Sialualaarpallaaqimmutimut. Arlaannik nalakkaannarput. Kangerluarsummukaannallaratta manna alianaattorujuuvoq. Minilaaraluarluni. Nipaassuaq. Miitsia. Maani qasigianniarpoq avalappoq aana. Ilapput. Fiskestangippoq. Kaniussiinnarsivorasit. Ai. Ingasorput piareersarpoq. Ingasorput. Ilaa. Niapput. Parnaa ingasorujunngorsimagamik. Pingaarneq nianga. Aalisartortarput aamma aana. Soqarpa? Pisaqaat. Aa. Mikisuaqqami ikani pisaqaraluarama taarsersimagaa. Aa. Isugutattoratta. Uunninniarneq arriilaartut. Ei. Japsuli aalisarpoq. Suaq. Qalillattaaleramik nuannaarnerulerpugut. Siasaartoq ajassarpoq. Namat. Ullut. Mikisunnguaq. Ikka. Una. Suntuumulikkaarpoq. Aa. Uisalerillunilu. Kaatungiialerillunilu. Kingunni aamma nassaarami. Kiliaranniangatta. Namma. Aina. Ataaniippoq. Ai. Aana. Takuju. Aa, aa, arsaq. Arsanni. Qanorma atserit? Uumaraara. Uumaraara. Kaniarniarput. Aa. Kaniut. Kaniutinga. Attorakku puussiaannarmi. Ai. Attoqqippara. Anaata ikaniippoq. Anaana. Attorlugu qimaariarluni. Ai. Takussui. Naammaqqissaarpisi. Suli taakku qersaagaluarpai. Puussiaq aaqqamik tingittoorluni ilaa aaqqaani malinnaavoq tappik. Iluatsippai. Inuutinga isiginnaarusaa. Nuannaaqatikkukku. Piareersaqarpa? Marluk. Aajuku. Oo, sorluttoq. Takuara. Aha. Ina. Ai, ina. Inuk. Eh? Una tiguara. Aana? Ilanu, ilanu. Aana kas. Qa? Taku, nalunngilara uanga taasisumiinnersoq. Nå. Aana? Ai. Ilanngalaarpara. Ajunngilaq, immaqa ikumavarput. Natoona. Ui. Uivara taava. Inuusissuartoq. Taanna. Toqqorpasikkami. Sumut ingerlava. Anna, uanga. Tunaqiat, tunaqiat. Taanna. Aajuna. Eli. Iluanut, iluanut. Tak, aajuna. Kima. Immersinnaav. Ikkattuaqqamik. Immissaaq. Qimaasukis. Au. Inu. Kaffi. Ai. Qanoq iluanut? Tilaarta. Ai. Nuann. Ilulissanulli. Ita. Iti.